A rèir choltais, chuir Dòmhnall Ruadh seachad greis na chlachar às dèidh dha an sgoil fhàgail. Ach uaireigin ro 1914, chaidh e dha na Camshronaich, agus chaidh a thaghadh mar phìobaire do Chamshronach Loch Iall. Anns a' Chogadh Mhòr, bha e na phìobaire rèisimeid do Shir Dòmhnall Cameron Loch Iall. Ged a bha an cogadh marbhtach, bha na balaich treun agus pròiseil. Bu sgairteil leam faicinn an t-slighe a bh' iad, gam faicinn 's Loch Iall air an ceann, a' gluasad gu cruachanach calpach, a' suaicheantas Alban ri crann. O 's e gillean nan gleann, 's bho bhinnean is linnean nam beann, gun togamaid fonn ri na gillean, a chleachd a bhith an iomairt nan lann. 'S ann ri iasgach a thionndaidh Dòmhnall Ruadh nuair a thill e às a' chogadh, ach bha margaidean air fulang, agus b' fheudar do Dhòmhnall togail air gu tìr-mòr, mar a rinn iomadach duine eile a shiubhail cosnaidh. Anns na bliadhnaichean às dèidh sin, bha e aig obraichean ann an Loch Abar agus ann an Siorrachd Pheairt, far an do dh'ionnsaich e ceàrd na briogadaireachd. Agus ann an 1930, ghluais e gu deas, gu Grianaig agus Glaschu. Anns an aon bhliadhna, 1930, phòs e Màiri NicIllFhaolain à Uibhist a Deas, agus rinn iad an dachaigh ann am Pàislig, far an do dh'fhuirich e an còrr de bheatha, ach gum biodh iad a' dol do dh'Uibhist as t-samhradh. Bha ceathrar theaghlach aca. Ciamar a mach à beatha àbhaisteach, nach robh ach mar bheatha a' chuid mhòr de dh'eileanaich aig an àm, a thàinig tuigse, eòlas, eirmseach agus bàrdachd, nach eil idir àbhaisteach no cumanta?